Уго Чавес был не просто президентом, он был, без сомнения, великим представителем нашей современности. Он всю жизнь посвятил служению своему отечеству, своему народу и борьбе с псевдодемократической, захватнической политикой Америки, Соединенных Штатов Америки и Запада. Также следует особо сказать то, что Венесуэла во главе с Уго Чавесом вторым после Российской Федерации признала независимость Республики Южная Осетия. И поэтому мы не могли сегодня не прийти и не сказать свое слово, не почтить память этого великого, без сомнения, человека. Ацы бон мах ӕрбацудан ардӕмӕ Венесуэлӕй ӕнсувӕрон адӕми хӕццӕ сӕ гъигӕ, сӕ маст фӕххай кӕнун. Ма нӕ зӕрдӕмӕ ечи гъигӕ хӕстӕг райстан. Сӕ фӕтӕг, сӕ сӕргълӕууӕг ка Уго Чавес, е махӕй фӕгъгъудӕй е цӕг дунемӕ рандӕй ма рохсаг уӕд. Уго Чавес запомнится нашему народу как подлинный вождь, патриот своего народа, который разделял волю к победе и стремление к свободе всех народов мира. И благодаря этому он разделил с нами нашу радость по завершении войны, признав независимость Южной Осетии. Абон ӕрбацыдыстӕм дард бӕстӕй, дард паддзахады сӕрдар ном ссарын, кӕцы рахӕцти ирон адӕмы хӕдбардзинады сӕрыл. Стыр бузныг ын зӕгъӕм, мӕрдты хуыздӕр цы ис, уымӕй хайджын куыд уа. Уго Чавес был истинным патриотом. Он один из немногих в первую очередь признал Южную Осетию. Многие лидеры своих наций, многие революционеры приходят и уходят, не запомнившиеся. Но Уго Чавес был настоящим героем своего народа, настоящим лидером. Он запомнится не только своему народу, но тем народам, который за справедливость. Он один из немногих, который признал Южную Осетию и говорил даже до признания с группой осетин, встретившись в Париже, что он признает непременно Осетию. Он это сделал, он сдержал свое слово. Он станет символом независимости, символом борьбы за справедливость всех достойных и народов, которые сражаются за справедливость, несмотря ни на что. Мах абон ӕрбацыдыстӕм Венесуэлӕйы представительствомӕ, посольствомӕ Уӕрӕсе, Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр, ам Мӕскуыйы чи цӕры, уыцы ирӕттӕ. Цӕмӕй зӕгъӕм бузныг Венесуэлӕйы адӕмӕн ӕмӕ хицӕн бузныг бӕргӕ нӕй удгасӕй нӕ загътам, афтӕ нӕ, фӕлӕ хицӕн бузныг Уго Чавесӕн. Кӕсы мӕ уыцы лӕгдзинад разындис ӕмӕ уӕсӕрӕг бади фыццаг Уӕрӕсе фӕстӕ кӕсы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинадыл разы загъта. Ӕмӕ не стыр бузныг. Махырдыгӕй та йын нӕ бон у зӕгъӕн нӕ канал Иудзинадӕй, Иудзинады номӕй рухсаг у Уго Чавес, стыр бузныг дын.